ТӀолгӀа да ФирӀавн хьалха. Муса а, ХӀарун а ФирӀавн тӀе а веана, иза АллахӀ цхьаъ варе кхайкха Ӏалашонца цуьнан кхетахошна хьалха дӀахӀоьттира. Ткъа Муса шега цу кепара къамел дан вахьарна къиза зуламхо ФирӀавн оьгӀазвахара. ТӀаккха доккхачу дозаллица а, кураллица а ФирӀавно элира: «ХӀай жима стаг, хьо мила ву хьокху сан кхеташонна хьалха дӀа а хӀоьттина, суна хьехарш дан? Оха хӀорда чуьра схьа а эцна кӀелхьарваьккхина кӀант вац хьо? ХӀай Муса, оха хьо тхайна юкъахь бераллехь кхиийна вацара, дуккха а хьайн дахаран шераш ахь тхуна юкъахь ца даьхна, ахь айхьа динарг ца дира, хьо баккъала а баркалла доцучарах ву». Эццахь Муса оьгӀаз ца вахара, цо харцхьа дерг а ца дийцара, цо дуьйцучунна инкарло а ца йира цо, цо цунна нийса дӀа сиха а ца луш жоп делира. Мусас элира: «Ас иза со тиллачарах волчу хенахь дина». ТӀаккха элира Мусас: «ХӀай ФирӀавн, айхьа со кхиор суна тӀехдетташ ву хьо? Амма ахь ойла хӀунда ца йо, со хьан кара кхачоран бахьана хӀун ду а, хьоьга со хӀунда кхиавайтина ву а? Ахь бану исраилхойн бераш дайа а аьлла, омра дина ца хиллехьара, со сан нанас Нилан хи чу кхоьссина а хир ма вацара, со хьан кара кхаьчна а хир ма вацара. ТӀаккха уьш дагардан а, дийца а диканаш ду ткъа, ахь динчу зуламашца а, къизаллица а дуьстича? Ахь-м сан дерриг а къомаца варрашций, дийнаташций лелош йолу юкъаметтиг ма лелийний, ахь-м уьш жӀаьлеш санна кхера а беш, чеха а беш ма лелийний, ахь-м цаьрга хаддаза ирча а, къиза а Ӏазабаш ма Ӏийшийтиний, тӀаккха хӀун дика ду ахь динарг, царна юкъера цхьа бер кхаьбнера аьлла, иза а дуй ца хууш, гӀалатца а нисделла? И ахь суна тӀехдетташ долу шаьш со кхиор дика, ахь берриге а бану исраилхой лайш а бина латторехь ду». 21-гӀа дакъа. АллахӀ цхьаъ варе кхайкхар. ФирӀавн дала жоп а доцуш кӀелвисара, тӀаккха кӀелхьарвала некъ лохуш цо элира: «Ткъа Ӏаламийн Дела хӀун бохург ду суна хьоьгара хезаш долу?» Мусас жоп делира: «Стигланина а, латтана а, царна юкъахь мел долчунна а Дела ву Иза, нагахь шу тешаш делахь». Мусас оцу кепара жоп делча, оьгӀазвахара ФирӀавн. Оцу гуламехь болу нах а цхьанний оьгӀазбаха лиира ФирӀавнан, цо дуьйцучух уьш а цецбовла лиира цунна. Цундела цо шен гонахь болчаьрга элира: «Шуна цо дуьйцург ца хеза?» Амма Мусас шен къамел кхин саца а ца деш, шолгӀа а тохар дира ФирӀавнан. Мусас элира: «Иза шун Дела а, шун хьалха хиллачу дайн Дела а ву». Эццахь ФирӀавн кхин а чӀогӀа оьгӀаз а вахана, гена а ваьлла, собарх воьхна хьийзара, цо элира: «Баккъала а, шуьга ваийтина волу элча хьераваьлла ву». Юха а шен къамел саца а ца дира Мусас, кхозлагӀа а тохар дира цо ФирӀавнан. Мусас элира: «Дела ву Иза малхбалена а, малхбузена а, цу шинна юкъахь мел долчу хӀуманна а, нагахь шу кхеташ делахь». ТӀаккха ФирӀавн оцу дуьйцучу къаьхьачу хӀуманна тӀера и саца а вина, кхиниг дийцарна тӀеваккха гӀоьртира. ФирӀавн шен гонахьа йолу тоба оьгӀазъяхийтина а, карзахъяьккхина а Мусана дуьхьал яккха гӀоьртира. Цундела ФирӀавн Мусага хаьттира: «Ткъа хьалха хиллачу умматашкахь хӀун хьал ду?» ФирӀавна шен дагахь ойла йора: нагахь Мусас уьш нийсонан тӀехь хилла алахь, ша эр ду, ткъа уьш жӀарашна Ӏибадат деш ма хилла аьлла. Амма нагахь Мусас уьш тилар чохь хилла, уьш сонта нах хилла алахь, кхузахь вовшахкхетта болу нах цунна оьгӀаз гӀур бу, карзахбевр бу, цунна дуьхьал бевр бу, цара тӀаккха эр а ду, Муса вайн дайшна вонаш дуьйцуш луьйш ву аьлла. Делахь а Муса хьекъал долуш вара ФирӀавналла а, хӀунда аьлча Муса шен Делерчу нура тӀехь вара. ФирӀавнан хаттаран жоп луш Мусас элира: «Цунах дерг хаар сан Далла гергахь жайнахь ду, сан Дела гӀалат волуш а вац, вицлуш а вац». Муса юха а и ФирӀавн цунах къехкаш а, и кӀелхьарвалара а гӀерташ дерг дийца волавелира. «Сан Дела гӀалат волуш а вац, вицлуш а вац. Иза латтанах шуна агадинарг ву, цу тӀехь Цо шуна некъаш дехкина, Цо шуна стигалара догӀанан хи а даийтина». Эццахь дуккха а чӀогӀа хьере хилла воьхна хьийзара ФирӀавн, ша хӀун ала деза ца хууш висара иза, тӀаккха массо а паччахьаш шаьш оьгӀазбахча, шаьш кӀелбисча олуш дерриг элира цо цигахь. «قال لئن اتخذت إلها غيري». ФирӀавно элира: «Нагахь ахь со воцург кхиниг Дала лацахь, لأجعلنك من المسجونين. Ас хьо билггал чубоьхкинарш болчча чувуллур ма ву. 25-гӀа дакъа. Мусан билгалонаш. ФирӀавн Ӏодах баьккхина шен пха дӀахецначу хенахь, Мусас цунна дуьхьал АллахӀан пха кхоьссира. Мусас элира: «Ткъа нагахь ас хьуна билггал долу хӀума гайтахь?» ФирӀавна элира: «ХӀета, нагахь хьо бакълуьйчарах велахь, схьагайтал». Мусас шен Ӏаса охьатесира, ткъа цунах билггал лаьхьа хилира. Цо шен куьг четар схьадаьккхира, хьожучарна и шурул кӀайя а делла дӀахӀоьттира. Цул тӀаьхьа а ФирӀавнана ала хӀума карийра шен гуламехь болчаьрга. ФирӀавна шен гонахьа болчаьрга элира: «Баккъала а и Муса говза бозбанча ву». Гулбелларш реза хилира цо аьллачунна, цара элира: «Баккъала а иза билггал бозбанчалла ду». Мусас элира цаьрга: «Шайга бакъдерг деача, аша муха олу бозбанчалла ду те хӀара? Баккъала а декъала хир бац бозбунчу нах». ФирӀавна Мусана юха а цхьа пха кхоьссира, цо элира: «Тхайн дайша лелош тхуна карийначух тхо юхадаха веана хьо, хӀай Муса, Мисран латта тӀехь сийлалла а шаьшшина хилийтархьама, шух тешар долуш дац тхо». Цул тӀаьхьа ФирӀавн шен гонахьарнах Мусах кхеро гӀертара, даима а паччахьаша лелориг ду-кх цо лелош дерг. ФирӀавна элира: «Шен бозбанчаллица шайн махкара шу арадаха гӀерташ ву иза, аша хӀун де эр дара соьга?» ФирӀавн уллерчу наха цунна хьехар дира, шен паччахьалкхера берриг бозбунчу нах схьа а гулбай, Мусана тӀехеца аьлла. Иштта и дан а дира цара. Мисар-махкахь кхайкхам бира, бозбунчалла мел хууш верг паччахьна тӀе схьавола аьлла. Мисар-махкара массо а маьӀӀера бозбунчу нах схьагулбелира, нах кечло а, самукъадоккху а де дара иза, аьлча а деза де. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. Нахе элира: «Шу схьагулделлий?» لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. Нагахь уьш толахь, вай бозбунчу нахана тӀаьхьахӀитта деза тарло. 23-гӀа дакъа. Майдан дӀагулбалар. Малх айбеллачу хенахь шайн хӀусамашкара арабуьйлуш нах гора, уьш тобанашкахь гуллучу майдан дӀаоьхура. Майдан дӀаоьхуш дара бераш а, кегийрхой а, къаной а, божарий а, зударий а. Майдан ара ца волуш шен цӀахь цхьаъ а ца висара, цомгушнаргий, гӀора эшнаргий бен. Коьртачу гӀалахь дуьйцуш хезаш дацара бозбунчех дерг а, бозбунчийн цӀерах дерг а бен. Дуьйцура наха: «Асванера вокху бозбунча схьакхаьчний те?» «ХӀаъ, схьакхаьчна». «Ал-Укъсурера бозбунча а схьакхаьчна, гӀараваьлла волу Жизера бозбунча а схьакхаьчна». Вовшашка хоьттура наха: «Хьуна хӀун хета, хӀай сан ваша, мила толур ву те?» Мисрано шен уггара а тоьлла кӀентий арабаьхна тахана, уггара а баккхий говзанчаш схьагулбина, царна тӀехь толам боккхур бара, уьш эшо мила хир вара? Дуьйцура цара, царна тӀехь муха толур ву Муса а, цуьнан ваша а, цу шимма мичахь Ӏамийна бозбанчалла. Иза паччахьан гӀали чохь кхиъна ву, цул тӀаьхьа кхера а кхоьруш, Мисрара араваьлла, Маден-махка дӀавахана, цигахь Ӏийна ву иза дукха шерашкахь. Ткъа цу шимма бозбанчалла мичахь Ӏамор ду? Мисрахь Ӏамийна хуьлийла дуй и цу шимма? Дера дац. Маден-махкахь Ӏамийна хуьлийла дуй? Дац, хӀунда аьлча цигахь и говзалла ю олуш вайна хезна а дац. Оцу майданехь схьагулбелира бану Исраилаш цхьана агӀор дог диллина, вукху агӀор сатуьйсуш а, гарехь дог дилларе тийжар сов дара церан дегнаш чохь. Шайн дагахь олура цара: «АллахӀа къинхетам бойла-кх Ӏимранан кӀантах, АллахӀа гӀо дойла-кх бану Исраилшна». Бозбунчу нах схьа а баьхкина, шайн дозаллица а, шайн куралшица а тӀе а бирзина дӀахӀиттара. Схьабаьхкира уьш бес-бесарчу духаршкахь, схьабаьхкира уьш шайн карахь Ӏасанаш а, машшаш а долуш, бела а боьлуш, баккхий а безаш схьабаьхкира уьш, таханлера де говзалла гучуйоккху де ду бохуш. Тахана гур ду хьуна вай паччахьан вай дийр дерг, тахана гур ду хьуна вай къоман вай толлу нах хилар. Схьабаьхкинчу бозбунчу наха ФирӀавне элира: «Нагахь тхо толахь, тхуна совгӀат хир дуй?» ФирӀавно элира: «Хир ду, нагахь шу толахь, шу суна гергара оьзданчарах хир ду». Иштта хуьлу-кх паччахьийн совгӀат, иштта хуьлу-кх паччахьаш лург. Божарий Ӏехош хӀума ду-кх иза, турпалхой лоцуш хӀума ду-кх иза. Бозбунчу нах чӀогӀа самукъа а даьлла баккхийбира ФирӀавно шайна йинчу ВаӀднах. 24-гӀа дакъа. Бакъонна а, харцонна а юккъехь. Мусас элира цаьрга шаьш охьатаса леринарг охьатасса. Ткъа цара шайн машаш а, Ӏасанаш а охьа а тесна элира: «Нуьцкъалчу ФирӀавнан цӀарах билггал толар деш тхо ду». ЧӀогӀа тамашийна сурт гира нахана, и аренца мел юьллуш сермакаш дара, цец акха боьлччахь биснера нах, юхатаьӀара нах, вовшашка маьхьарий а детташ: «Сермакаш ду шуна, сермакаш ду шуна, юхатаӀалаш, схьахиллалаш, ларлолаш», – бохуш. Зударий маьхьарий а девлира, бераш делха дуьйладелира: «Сермакаш ду шуна, сермакаш ду шуна», – бохуш. Вовшашка ларло бохуш кхерабелла цӀогӀанийн зӀов гӀаьттира майданехь. Мусана а гира цу майданехь кхиболчу нахана гина сурт. Цу балхах чӀогӀа цецвелира ша Муса а, эццахь цара дина бозбанчалла бахьанехь, церан машаш а, Ӏасанаш а цунна лелаш ю моттаделира. Ткъа Мусан дагчу кхерам иккхира, Муса хӀунда ца кхоьру, юкъа хӀума йиллина де ма дара иза, ткъа зераш тӀехӀиттинчу хенахь стаг я сийлахь хуьлий доьрзу, я сийсаза хуьлий доьрзу. Нагахь бозбунчу нах толам баккхахь хӀун хир ду, АллахӀа ма хуьлийтийла иза. Нагахь Муса эшахь хӀун хир ду, АллахӀа тӀе ма доуьйтийла иза. ТӀаккха хӀун хир дара аьлла хета хьуна, хӀун хир дара аьлла хета хьуна, АллахӀа лардойла-кх вай иза хиларх. Мусас толам баккхар-м цхьана стага толам баккхар даций, иза-м паччахьна хьалха АллахӀан дин толар дай, оцу тӀе иза-м харцонна хьалха бакъо толар дай, цундела АллахӀа тӀе ма доуьйтийла уьш толар, АллахӀа чекх ма долийтийла Муса эшар. Амма АллахӀа дог чӀагӀдина, Муса иракарахӀоттош элира: «Кхера ма кхера, баккъала а толаверг хьо ву хьуна. Хьайн аьтто куьйгахь ерг охьатаса, ткъа цо цара динарг дӀахудар ду хьуна, баккъала а цара динарг бозбунчин мекарло ю, ткъа бозбунчин мекарло миччанхьа а веача, кхиам хир бац». Цул тӀаьхьа Мусас шен Ӏаса охьатесара, ткъа цо цара мел кхоьллина харцо дӀакхеллара, бакъо тӀеелара, ткъа цара лелориг дуьйхара. ТӀаккха бозбунчу нах цецбевлара, шаьш лелочух уьш буьйхара: «Вай, хӀара хӀун ду? Цхьаъ а шеко йоцуш, тхуна дика довзуш хӀума ма ду бозбунчалла. Довза ма довзу тхуна цуьнан духа а, цуьнан тӀум а йовзу тхуна. Тхуна довзуш ма ду бозбунчалла шен дерриг дакъошца а цхьаьнний. ХӀокху Ӏилман говзанах ма ду тхо, хӀокху Ӏилман тхьамданах ма ду тхо, цундела боху оха, Мусас динарг-м дац бозбунчалла. Цо динарг-м дац бозбунчалла. Цо лелориг бозбунчалла делхьара, оцу бозбунчаллан дуьхьал бозбунчалла а даьккхина, и дохор дара оха, эшор дара оха. Оцу говзаллин дуьхьал и санна йолу говзалла а яьккхина, оха цуьннаг йохор яра. Амма тхан говзалла цо динчунна хьалха йоьхна дӀаели, малхан йовхонехь Ӏуьйренан тхи дешна дӀа ма-даллара ешна дӀаели цунна хьалха тхан говзалла. ТӀаккха и мичара даьлла хила деза Мусан, иза-м шеко а йоцуш АллахӀера ду эццахь». Муса пайхамар хиларх тийшара бозбунчу нах. Уьш тийшара АллахӀа цунна билгалонаш елла хиларх. Эццахь церан маьхьарий девлира, цара элира: «Оха ийман дили-кх Мусана а, ХӀарунна а Деле». فألقي السحرة ساجدين. ТӀаккха бозбунчу нах суждане охьаийгара. قالوا آمنا برب العالمين. Цара элира: «Оха ийман дили-кх Ӏаламийн Деле, رب موسى وهارون. Оха ийман дили-кх Мусана а, ХӀарунна а Деле». 25-гӀа дакъа. ФирӀавн кхерам тасар. ТӀаккха ФирӀавн хьераваьлла, карзахваьлла хьуьйзура. ФирӀавн ша лелочух воьхна, хьалагӀуьттуш, охьахуьйшуш, ткъесъечу стигала санна къекъа волавелира. Цхьа миска ву-кх ФирӀавн, цунна ца моьттург хили-кх цигахь. Шен дагахь оцу бозбунчийн гӀоьнца Муса эшо ойла йолуш ма вара иза, амма и бозбунчу нах Мусан бӀо а хилла дӀахӀитти. Шен дагахь Мусах ца тешийта, нах юхабаха ойла йолуш ма вара ФирӀавн, цундела схьагулбина бара цо и бозбунчу нах, амма уьш массаралла а хьалхе иймане баьхки. Ша кхечарна тоха дагахь тӀедерзина пхерчий ша шена дуьхьал дирзина цунна. Нахана даьккхинчу ор чу ша ваьжна иза. ФирӀавн дог тешна Ӏаш вара, нехан догӀмийн паччахь ма-хиллара, нехан хьекъалийн а паччахь ву ша бохуш. Моьттара цунна, нехан меттанашна тӀехь шен урхалла ма-хиллара, нехан дегнаш тӀехь а шен урхалла ду. Иза дог тешна вара, шен пурбанца бен Мисрахь цхьаъ а цхьанна а хӀуманах дог тешо йиш йолуш вац, я цхьанна а хӀумане ийман дилла йиш йолуш вац аьлла. Цундела элира ФирӀавно кураллица а, дозаллица а: «Аша цуьнга ийман дуьллу ткъа, ас шайна пурба а далле». Паччахьийн пхерчех пха кхоьссира царна ФирӀавно, цо элира: «Баккъала а, и Муса шуна бозбунчалла Ӏамийна волу шух воккханиг ма ву». ШолгӀа а пха кхоьссина элира цо: «Баккъала а, аша сан гӀалахь кечдина хӀилла ма ду хӀара, цигара нах арабахаран Ӏалашонца, амма шуна кеста хуур ма ду». Цул тӀаьхьа, кхоалгӀа, дӀойше пха кхоьссира цо. Паччахьийн Ӏад боцчуьра тӀаьххьарлера пха бара иза. Ас шу куьйгаша а, когаша а дохар ма ду жӀарийн кепара, ткъа цул тӀаьхьа ас шу деррига а хьалаухкар ма ду. Цо шайна схьа мел тоьхна долу пхерчий муъмин наха тӀеийцара, царна дуьхьал ийманна а, собаранна а турс лоцуш, цара элира: «Иза-м доьхна хӀума дацара. Баккъала а, тхо хӀета тхайн Деле доьрзур ду-кх. Сатесна ду-кх тхо, тхайн Дала тхайн къиношна гечдаре, тхаьш дуьххьарлера муъмин нах хиларна». Юха а элира цара чӀогӀа ийманца а, хьуьнарца а, майраллица а: «Баккъала а, оха ийман диллина тхайн Деле, Цуьнга тхайн къинош а, ахь тхайга нуьцкъах леладайтина долчу бозбунчаллина а гечдайтархьама. АллахӀ дика ву, даиман хир верг ву, къинош а летийна, шен Далла хьалха веанчун жоьжахати ю кечйина, цу чохь иза я лийра а воцуш, я вехара а воцуш, ткъа муъмин а волуш, дика Ӏамалш а йина, цунна хьалха веанчун лаккхара даржаш ду кечйина, ялсаманин бошмаш, шайн чохь лаххула лелаш татолаш а долуш. Уьш даиманна а цу чохь Ӏийр бу, уьш цу чохь даиманна а Ӏийр бу. وذلك جزاء من تزكى. ЦӀанвеллачун совгӀат иштта хир ду-кх. Иштта хир ду-кх цӀанвеллачун совгӀат. 26-гӀа дакъа. ФирӀавнан сонталла. Дукха чӀогӀа гӀайгӀа а, ойла а йора ФирӀавно Мусан балхана. Дукха сагатдина, ФирӀавнан наб а яйнера. Там хуьлуш вацара ФирӀавн цхьанна а дуучух а я молчух а. Ткъа ФирӀавнан къомах цӀе яханчу наха ФирӀавнан оьгӀазло карзахйохара, хӀара къамелаш деш: «Муха магуьйту ахь Мусана а, цуьнан къоманна а латта тӀехь бохамаш баржор, цара хьо а, хьан деланаш дӀатасарра а?» Эццахь ФирӀавнан оьгӀазло гӀеттара, карзах а ваьлла, дарвелла, кхехка вуьйлара иза. ФирӀавно элира: «Вай церан кӀентарий бойур ма бу, ткъа вай церан зударий дийна буьтур ма бу. Цхьа а шеко йоцу ницкъ вайгахь бу царна тӀехь». Ткъа ФирӀавн бану Исраилша а, Мисрара бахархой а Мусах дӀахьовзо гӀерташ вара, массо а кепара хӀилланаш а, мекарлонаш а лелош. ФирӀавн кхайкхара шен къоме, цо элира: «ХӀай сан къам, сан дац ткъа Мисран тӀехь паччахьалла? ХӀара суна кӀелхула лела татолаш а шуна ган ца го теша, ган ца го те шуна сан сийлалла? Со гӀолехь вац ткъа цу сийсазчул, халла кхето гӀерташ волу, халла вистхила луш волу?» ФирӀавно элира сихха а ца луш, паргӀат: «ХӀай элий, кхин Дела мила ву шуна со воцург хаам ца хаьа суна. Шуна кхин Дела ван а вац шуна, со воцург». Ша цу белхан цхьа дуккха а талламаш бича санна элира цо иза. Ша цу белхан цхьа дуккха а ойланаш йинча санна элира цо иза. Шен къоман диканиг лууш, даггах ша хьехар деш волуш санна элира цо иза. Цхьа чӀогӀа сонталлица а, кхетам бацарца а элира цо: «ХӀай ХӀаман! ХӀай ХӀаман, сацкъар латта тӀехь цӀе латае, кибарчигаш яйтархьама. ТӀаккха суна Мусан Деле волччу хьалавала бӀов йогӀал, баккъала а суна-м иза харцлуьйчарах хета». Сацкъар латта тӀехь цӀе а латийна, кибарчигаш еттина бӀов йоьгӀара ХӀамана. Ткъа йоьгӀча а, мича кхаччалц югӀар яра цара и гӀала, ХӀамана а эрна къахьийгара, гӀашал ютчара а эрна къахьийгара, поппар чекхбелара, кибарчигаш чекхъевлара, ФирӀавн хӀинца а дукха генахь вара, иза хӀинца а мархашка а ца кхаьчнера, бутт тӀекхачар-м дуьйцучохь а дацара. Батт тӀе ца кхаьчнера иза, малхан тӀекхачар-м дуьйцур а дацара. Малхан тӀе а ца кхаьчнера иза, седарчашна тӀекхачар-м дуьйцур а дацара. Седарчашна тӀе а ца кхаьчнера иза, стигал тӀекхачар-м дуьйцучохь а дацара. Ӏалашо кхочуш ца хилара ФирӀавнна, эрна хилар деррига а эхь деара цунна тӀе, кӀелвисна охьахиира ФирӀавн. Цхьа миска ву-кх ФирӀавн, цхьа миска ву-кх иза. Цунна ца хаьара ткъа АллахӀ хилар латта а, лекха стигланаш а кхоьллинарг. Стигланашкахь дерг а АллахӀан ду, латта тӀехь дерг а АллахӀан ду, царна юкъахь дерг а АллахӀан ду, латтан бухахь дерг а АллахӀан ду. Иза стигалахь Дела верг а ву, латта тӀехь Дела верг а ву. ФирӀавн кӀелвисара, лело кхин цхьа а хӀилла а, мекарло а, кийтарло а йоцуш, Муса вийр доцург кхин дан хӀума доцуш висара иза. Ткъа Муса вен везаш хетара, иза латта тӀехь бохамаш баржош ву бохучунна тӀетевжина дара. ФирӀавно элара, ФирӀавно элара: «وقال فرعون ذروني أقتل موسى». Новкъарло ца еш, Ӏад вита со, Муса вета соьга. «وليدع ربه», шен Деле кхайкхийта цуьнга, «إني أخاف أن يبدل دينكم», баккъала а цо шун дин хийцарна кхоьру со, «أو أن يظهر في الأرض الفساد», я цо латта тӀехь бохамаш баржабарна кхоьру со. Баккъала а, цо шун дин хийцарна кхоьру со, я цо латта тӀехь бохамаш баржабарна кхоьру со. Иштта Ӏовдал хилла ФирӀавн, иштта сонта хилла ФирӀавн, Дала хӀаллаквойла ФирӀавн. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. Я АллахӀ, тхоьгахь дан ма дац Ӏилма, Ахь тхуна Ӏамийнарг бен. فزدنا علما نافعا. Тхо пайденна долу Ӏилмех совдахахь, тхуна пайденна долу Ӏилма а тхуна совдаккхахь.